Sarajewo to miasto, w którym wschód spotyka się z zachodem na każdym kroku. W obrębie historycznej Starówki na bardzo małej powierzchni stykają się 4 religie: islam, judaizm, prawosławie i katolicyzm. Spacerując po Bakczarsi, historycznym osmańskim bazarze, usłyszysz dźwięki nawoływania muezinów i napijesz się kawy po bośniacku z dżezwy, by już kilka kroków dalej znaleźć zupełnie inny świat, eleganckich kamienic z czasów Austro-Węgier i klimatycznych kawiarni w wiedeńskim stylu. W tym filmie zabierzemy Cię na spacer po stolicy Bośni. Pokażemy, gdzie padł strzał, który zmienił bieg historii świata. Zajrzymy do miejsc, które opowiadają o wojnie, ale i o sile ludzi, którzy tu zostali. Nie zapominamy też, że jedzenie to ważny klucz do duszy miasta, więc spróbujemy lokalnych potraw. Czewapi, burek, pita, tradycyjna bośniacka kawa. Sarajewo uczy pokory i wzrusza. Ale czy zachwyca? U nas zdania są podzielone. Zostańcie z nami, by dowiedzieć się dlaczego. Dotarliśmy już do Sarajewa. Jest grubo po 20. No, jesteśmy dosyć głodni, więc zrzuciliśmy tylko bambetle do pokoju, który mamy niedaleko od Starego Miasta i ruszyliśmy na poszukiwanie fajnego jedzonka. I udało nam się znaleźć wolny stolik na Starym Mieście w restauracji, która serwuje przysmak bałkański, który jest bardzo znany w Sarajewie i to w dużej części Bałkanów, czyli pita z podsacza. Jest to takie ciasto przypominające filo, nadziewane różnymi rodzajami nadzień, czyli mięsem, albo serem, albo szpinakiem, ziemniakami, zwijane z taki okrągły placek w okrągłym naczyniu, przykrywane właśnie tym saczem, to jest taka pokrywka, i zasypywane żarem. To się bardzo długo robi w tym żarze, delikatnie to mięso dochodzi. Ciasto dzięki temu jest chrupkie, ale wszystko jest bardzo soczyste, nie traci walorów smakowych. No i właśnie udało nam się coś takiego zdobyć. Podawane jest, jak widzicie, na takich tradycyjnych blaszanych talerzach. Kurczę, fajne. Bardzo, bardzo delikatne to mięso. Staram się znaleźć jakieś porównanie. Ani do burka to nie jest podrobne, ani do czewapi. Zupełnie inne, ciekawe ciasto. No, na pewno jest pyszne, warto spróbować, więc my się musimy posilić. Chodź, Kasia. Dobar dan. Poranek w Sarajewie na Starym Bazarze. Zaczynam od śniadania. Na co można zjeść na śniadanie na Bałkanach? No oczywiście byrek. Jak najlepiej może być. Ja sobie wziąłem tradycyjnie z mięsem. Kasia wzięła z ziemniakami i z jogurtem. Ja to chętnie w ogóle spróbuję, jak to brzmi. Bardzo fajne połączenie. Ciekawe. I mój z mięsem. To jest to. Uwielbiam to na Bałkanach. No i nie jogurt, a tym razem ayran, czyli słony jogurt do popicia. Super, zajebiste połączenie. Do tego ta dyrektoria bardzo przyjemna. Cały koszt tego całego posiłku to 18 marek, czyli circa about 40, może tam 1 zł, coś takiego. Więc ceny w porządku, a smak perfekcyjny. Szamamy i lecimy w Sarajewo. Na wzgórzu Wratni, które góruje trochę ponad Sarajewem, znajdziemy pozostałości twierdzy. Jedną z jej części jest tak zwany Żółty Bastion. To taka część, która została tutaj wzniesiona w początku XIX wieku.
No i tutaj można powiedzieć, że jeśli chodzi o samą twierdzę, to nie ma nic specjalnego, ale jest przepiękny widok na całe Sarajewo i dla tych widoków warto się tutaj wspiąć, szczególnie po zmroku. Myślę sobie, że my też wieczorem tutaj przyjdziemy, żeby pooglądać Sarajewo także nocą. Niedaleko Żółtego Bastionu możecie zobaczyć taki zniszczony, rozległy budynek, który wyglądem przypomina nawet trochę jakiś pałac. Można byłoby się zastanawiać, czyj pałac to jest, a to zupełnie nie pałac, a stare koszary, które powstały tutaj w okresie austro-węgierskim. Mówi się na nie koszary jajce, dlatego, bo w podczas I wojny światowej ewakuowano tutaj szpital z Jajce, no i wśród społeczności Sarajewa po prostu ta nazwa weszła w obiekt i mówi się na to koszary jajce. Natomiast na ten moment jest on kompletnie zniszczony. Wszystko też za sprawą ostatnich wojen, II wojny i tej ostatniej wojny. Jest kompletnie zdewastowany i można powiedzieć, że czeka na nowego inwestora, którego brak, bo miejscówka jest naprawdę genialna. Pod jakiś hotel jest wspaniały widok na całe Sarajewo, ale trzeba byłoby to tak naprawdę wyburzyć. Jeśli chodzi o renowację, myślę, że to nieopłacalna inwestycja. Dlatego stoi i niszczy je dalej. Oczywiście będąc w Bośni trzeba pić kawę po bośniacku. Jest to kawa, która jest parzona w takim specjalnym tygielku. Jest gotowana 3 razy i jest naprawdę bardzo mocna, więc nie myślcie sobie, że to jest taka malutka kawa, to sobie wezmę większą. Nie, to jest naprawdę bardzo mocna kawa. Można dostać po niej, jak ktoś na Śląsku mówi, herc klekotów. Na szczęście zawsze do kawy podaje się tutaj szklankę wody. I może jeszcze przy tej okazji trochę Wam powiemy, jak to jest w ogóle podróżować po Bośni z psami, bo to jest chyba 4. miejsce, w którym próbowaliśmy się zatrzymać na kawę i to nie było takie proste, bo bardzo dużo miejsc, restauracji, kawiarni mówi, że nie można siedzieć z psami, nawet na ogródku. Więc Bośnia niestety psiolubna nie jest, ale wiedzieliśmy to. Ale oczywiście da się znaleźć takie miejsca, jak chociażby to, gdzie pieski nie stwarzają żadnego problemu. Sewili, czyli studnia, jest zdecydowanie symbolem całego Sarajewa. Znajdziecie ją u wejścia do Bakczashi, czyli do Starego Miasta. Jest ona ostatnią częścią wodociągu, który powstał tutaj wieki temu, bo nie wiem, czy wiecie, ale Sarajewo miało jedno z pierwszych wodociągów w ogóle i jego historia sięga już XV wieku, tego wodociągu w sensie, a nie miasta. Jeśli chodzi o taki współczesny wygląd tej studni, to nie wyglądała ona tak od razu, a ten maurytański sznyt znalazł się tutaj dopiero w początkach XIX wieku. Jest ona na tyle też rozpoznawalna, że miasto podarowało taką kopię tej studni, jedną miastu Belgrad, a drugą wysłało do Turcji. Najbardziej reprezentacyjnym meczetem, nie tylko w samym Sarajewie, ale na całych Bałkanach, jest meczet Gazi Husrev Bega. Podobno był on inspirowany jednym ze stambulskich meczetów i pomimo że ucierpiał dość znacznie podczas ostatniej wojny i dużo takich oryginalnych dekoracji została zniszczona, to i tak warto go zwiedzić. Do meczetu przynależy także szkoła koraniczna, zarówno podstawowa, jak i średnia, czyli medresa, i jest też Muzeum Gazi Husrev Bega, który był namiestnikiem sułtana. Sarajewo nazywane jest taką europejską Jerozolimą, a to wszystko za sprawą tego, że na bardzo małej przestrzeni współistnieją tutaj 4 religie. I najlepszym dowodem na to jest spacer po ulicy Ferhadia, gdzie najpierw znajdziecie meczet, o którym już Wam opowiadałam, potem katolicką katedrę pod wezwaniem Serca Jezusowego, Najświętszego Serca Jezusowego. Dalej jest także stara cerkiew i synagoga. Miejscem szczególnym w Sarajewie jest także wieczna watra, czyli wieczny ogień. Pomnik, który płonie cały czas, nieprzerwanie praktycznie od II wojny światowej i upamiętnia jej ofiary. Moment, w którym ogień na chwilę zgasł, to czas, kiedy była wojna na Bałkanach i Sarajewo było oblężone, bo musicie pamiętać, że Sarajewo było najdłużej oblężonym miastem w historii po II wojny światowej. Miało to być kilkanaście, kilkadziesiąt dni według planów serbskich, natomiast miasto broniło się 4 lata, to było 1336 dni i wtedy nie
było po prostu paliwa, nie było benzyny, a nawet jeśli była, no to była ona bardziej potrzebna dla mieszkańców, bo musicie pamiętać, że w Sarajewie zimy są naprawdę bardzo ostre, a tutaj nie było opcji na ogrzewanie, jedzenie, brakowało wszystkiego, więc wtedy siłą rzeczy były pilniejsze potrzeby. Podczas oblężenia Sarajewa miały miejsce aż 3 masakry ludności cywilnej. I one były naprawdę w strasznych okolicznościach, bo pierwsza z nich była wtedy, kiedy ludzie stali w kolejce po chleb. Czyli taki najbardziej podstawowy produkt, który jest potrzebny do przeżycia. Wtedy zostali zaatakowani. Druga miała miejsce przy Gradzkiej Trznicy. To jest taka hala targowa, gdzie sprzedawane są wędliny i sery. Zresztą warto tam pójść, my właśnie byliśmy i też zaopatrzyliśmy się w takie typowe lokalne sery. A trzecia, najbardziej przerażająca, miała miejsce właśnie tutaj, gdzie od serbskiego granata zginęło 60 osób, aż 193 zostały ranne. Wtedy, kiedy ludzie po prostu robili zakupy na hali targowej i wewnątrz tej hali jest taka duża tablica, gdzie wypisane są nazwiska wszystkich ofiar przedszkolona, która ma upamiętniać to zdarzenie i jak naprawdę ruszycie trochę wyobraźnią, że teraz nadal sprzedawane są tam warzywa i owoce, a podczas wojny po prostu ginęli tutaj cywile, to jest naprawdę przerażające. Kolejne miejsce w Sarajewie związane z historią, niestety znów z historią wojny, ale tym razem z historią I wojny światowej. To tutaj w tym miejscu został zamordowany arcyksiąże Franciszek Ferdynand Habsburg, następca tronu Austro-Węgier i jego żona Zofia, przez nacjonalistę serbskiego i to stało się impulsem do wybuchu I wojny światowej. Austro-Węgry oskarżyły o zamach Serbię, postawili jej ultimatum, którego ona nie mogła spełnić i zaledwie w ciągu kilku tygodni rozpętała się I wojna światowa. Przechadzając się po Basharchi, czyli Starym Mieście, możecie w różnych miejscach zauważyć wieżę zegarową, która góruje nad nim. Jest to dość szczególna wieża, dlatego, bo jest to jeden z najważniejszych zabytków w całej Bośni. Drugiej takiej próżno szukać. Jeśli chodzi o jej historię, to ona była wielokrotnie burzona i odbudowywana, a ta ostatnia część została zbudowana tutaj w trakcie panowania Austro-Węgier, natomiast zegar przywieźli tutaj sarajewscy kupcy aż z Londynu, natomiast cała wieża jest z XVII wieku. Co jeszcze znajdziecie na Starym Mieście? Znajdziecie Bezistan. Cóż to takiego jest? Jest to po prostu kryty bazar. Ten tutaj, Brusa Bezistan, jest jednym z pierwszych. Powstał w XVI wieku i fundowany przez samego wezyra, który oczywiście miał w tym interes, bo sprzedawał tutaj swoje towary pochodzące właśnie z jego manufaktur, głównie jedwab. Na ten moment nie funkcjonuje on jako hala targowa, a mieści się tutaj Muzeum Sarajewa, ale jest jeszcze drugi Bezistan, tak też nazywany przez mieszkańców Sarajewa. Drugi Bezistan jest to Bezistan Gazi Husrev Bega, który na ten moment nadal funkcjonuje jako hala targowa. Możecie tam kupić pamiątki, biżuterię, szmaty, no tak jak to kiedyś bywało. W wojnie na Bałkanach według różnych statystyk, różnej metodologii liczenia zginęło między 130 a 140 tysięcy osób. Więc możecie sobie wyobrazić, ile ta wojna pochłonęła ofiar. I to, co jest szczególnie poruszające, to po jednej i po drugiej stronie ginęły też dzieci. I to nie tylko w takich masakrach ludobójczych, jak na przykład w Srebrenicy, gdzie udowodniono, że ginęły tam nawet 12-letnie dzieci, chłopcy, bo to była masakra mężczyzn i chłopców. Zresztą przy tej okazji w ogóle muszę wam koniecznie polecić film Quo Vadis Aida. Jest naprawdę genialny. Jest oparty na prawdziwej historii i dotyczy właśnie tej masakry w Srebrenicy. Zresztą został nominowany do Oscara jako film nieanglojęzyczny i był wyprodukowany w takiej kooperacji kilku narodów i z tego co pamiętam nawet Polak, bodajże Jarosław Kamiński, dostał nagrodę Filmowego Orła za montaż w tym filmie, ale historia jest naprawdę przejmująca i ostatnia scena, nie będę wam tutaj spoilerować, ale naprawdę wbija w fotel, więc warto go obejrzeć. Wracając do początku, o czym mówiłam, dzieci. Nie tylko to była Srebrenica, nie tylko to były zbłąkane snajperskie kule, ale te dzieci ginęły tak naprawdę w różnych momentach tej wojny. I w jednym z parków w Sarajewie jest pomnik, który właśnie jest poświęcony dzieciom, ofiarom tej
bezsensownej tak naprawdę wojny. Tak jak wam mówiłam, w Sarajewie współistnieją 4 religie. I tutaj mamy starą synagogę, która została tutaj wybudowana w XVI wieku przez Żydów wypędzonych z Hiszpanii. Ale z racji tego, że nie mogła pomieścić wystarczającej ilości wiernych, to na ten moment jest to oddział Muzeum Sarajewa, a obok jest nowa, większa synagoga. Jeśli chodzi też o te muzea, to możecie kupić taki łączony bilet, jeśli będziecie mieli oczywiście czas na to, żeby je zwiedzać i chęć, i wtedy wychodzi znacznie taniej. Stara prawosławna cerkiew. Opowiem wam o niej, bo historia jej budowy jest dość ciekawa i owiana pewną legendą. Podobno za czasów Gazi Husrev Bega prawosławni chrześcijanie zwrócili się do niego z prośbą o zgodę na wybudowanie cerkwi. No, muzułmanom nie było to w smak, ale on powiedział, dobra, okej, możecie wybudować, pod warunkiem, że kościół będzie bardzo skromny, nie będzie się wyróżniał, a jego powierzchnia nie będzie większa niż skóra byka. Myślał, że tym po prostu zniechęci ich do budowy. Ale oni wykazali się pewnym sprytem, pocięli tę skórę na kawałki i tym sposobem mieli całkiem niezłą przestrzeń. Jeśli chodzi o Gazi Husrev Bega, uznał on, że naprawdę to rozwiązanie jest sprytne i przymknął na to oko i pozwolił im wybudować tę świątynię, ale równocześnie otoczyli ją murem, żeby zbytnio nie rzucała się w oczy muzułmanom. Czy tak było naprawdę? Trudno powiedzieć, bo jest jeszcze inna legenda, która mówi, że on po prostu podarował tą ziemię, na której stoi kościół, swojemu słudze z Macedonii, który był właśnie wyznawcą tego ortodoksyjnego, prawosławnego odłamu chrześcijaństwa i on wybudował tutaj właśnie dla siebie tą świątynię. Podobna historia a propos tego, jak prawosławni chrześcijanie trochę omijali różne przepisy, jeśli chodzi o budowę świątyń, była w Macedonii, w Ochrydzie. Opowiadałam wam o tym, jeśli nie widzieliście, to wracajcie do naszego filmu. Niedaleko głównego placu, koło studni, jak wejdziecie w taką boczną uliczkę, to znajdziecie ulicę Kazanciluk. Jest to ulica rzemieślników tak naprawdę, która zachowała swój taki stary, autentyczny charakter i mieści się tutaj bardzo dużo takich rzemieślniczych warsztatów, mini warsztatów, w których właśnie wykuwane są takie obrazki, takie zestawy do herbaty czy kawy po bośniacku, miedziane, lampki, lampiony, no przepiękne rzeczy, ręczna robota i możecie też znaleźć takie charakterystyczne dla Sarajewa, rzeźbione, misternie, ręcznie, naprawdę to jest taka koronkowa robota, pociski amunicji. No bo musicie pamiętać, że na Sarajewo podczas oblężenia spadło, no tutaj w zależności od źródła, niektórzy mówią 1 000 000 pocisków, inni mówią, że było to 55 000 ton pocisków. No i na ten moment właśnie one są wykorzystywane jako pamiątki dla turystów, rzeźbione w taki misterny, piękny sposób. I Nadkucza to mały, niepozorny domek naprzeciwko ratusza na drugim brzegu rzeki Miliaczki. I opowiadam wam o nim z 2 powodów. Po pierwsze, wiąże się z nim dość ciekawa historia. Kiedy władze miejskie zaplanowały budowę ratusza, okazało się, że stoją tam prywatne domy, które po prostu trzeba zburzyć, żeby pozyskać teren na budowę właśnie tego dużego gmachu. Zaczęli więc wykupywać te nieruchomości od właścicieli i raczej szło gładko. Za wyjątkiem jednego domu. Kiedy zapukali do domu staruszka, staruszek powiedział, że absolutnie nie sprzeda tego domu, bo jego rodzina mieszka tutaj od pokoleń. Mimo tego, że proponowali mu lepsze miejsca, mówili, że będzie lepszy, większy dom w każdym innym możliwym zakątku Sarajewa, staruszek był uparty i powiedział, że absolutnie nie sprzeda tego domu za żadne pieniądze. W końcu po długich pertraktacjach udało im się namówić go, żeby przenieść ten dom na drugi brzeg rzeki. I tak cegla po cegle ten dom stanął po prostu na drugim brzegu rzeki. Więc to jest taka historia, która jest symbolem pewnej upartości. Ale dlaczego jeszcze wam mówię o tym miejscu? Drugi powód jest taki, że mieści się tam świetna restauracja. My byliśmy tam w pierwszy dzień, zaraz po przyjeździe wieczorem. Niestety wczoraj było zamknięte, bo był poniedziałek, a jedzenie jest naprawdę bardzo dobre, tradycyjne, rewelacyjne, w dobrych cenach. Jak dla nas Europejczyków, chociaż jak rozmawialiśmy z właścicielem naszego apartamentu, to mówił, że jest dość drogo, że cena 10 euro za danie to jest dość drogo. Dla nas, no to można powiedzieć, że to są takie normalne ceny.
I co jeszcze? To miejsce jest psiolubne. Można tutaj przyjść z psem bez żadnego problemu, a obsługa mówi świetnie po angielsku. A tak jak już Wam wcześniej wspominałam, psiolubnych miejsc w Sarajewie, zwłaszcza w obrębie Starego Miasta, nie ma za dużo. Kiedy będziecie spacerować po Sarajewie, możecie zauważyć takie charakterystyczne miejsca, takie jakby plamy czerwone w asfalcie czy w chodniku, które są wypełnione czerwoną żywicą. To są sarajewskie róże, czyli miejsca, które upamiętniają ofiary konfliktu bałkańskiego. To w tego typu miejscach zginęło kilkanaście, czasem nawet więcej osób i aby nie pozostało to bez echa, to dla upamiętnienia powstały właśnie takie pomniki. Ja szczerze powiedziawszy, kiedy pierwszy raz o tym usłyszałam, to trochę inaczej sobie wyobrażałam te róże. Myślę sobie, że łatwo je przeoczyć, ale jest też strona Sarajewskie Róże, gdzie dokładnie możecie sprawdzić, gdzie one są. Ulica Zmaja od Bosny, znana jako Aleja Snajperów. Sarajewo leży w dolinie, otoczone jest wzgórzami, a to jest jedna z głównych ulic Sarajewa, bardzo szeroka, jak możecie zobaczyć, no i dzisiaj najbardziej ruchliwa, natomiast w czasie wojny samochodów tutaj nie było. Za to ludzie przechodzili tędy do miejsc pracy, starając się jakoś utrzymać pozory normalnego życia, a snajperzy, chowając się w okolicznych wzgórzach albo na dachach domów, po prostu do tych ludzi strzelali. Powstał film Aleja Snajperów, który jest cały czas dostępny, można go zobaczyć, tam zdjęcia są przeplatane zdjęciami takimi dokumentalnymi, a jeśli nie macie siły na film, no bo to też nie jest łatwy film, to zobaczcie przynajmniej teledysk YouTube Miss Sarajewo, bo właśnie Bono też wykorzystał pewne dziennikarskie zdjęcia do tego, żeby stworzyć teledysk do tej piosenki. I chyba nie ma mieszkańca Sarajewa, Bośniaka, który słuchając jej nie wzruszałby się. To był też taki apel, żeby świat zobaczył, co się dzieje, żeby uwaga świata zwróciła się właśnie w to miejsce, kiedy ginęli tutaj cywile. To wszystko, co się tutaj działo, to w zasadzie dla nas jest niepojęte, biorąc pod uwagę, że to jest naprawdę współczesna historia, całkiem niedawna. Jest też takie zdjęcie, które też pokazuje chyba trochę absurd tej sytuacji, kiedy ludność cywilna czeka na osłonięcie właśnie przed ewentualnym atakiem snajperów czołgu NATO. Więc czekają ze swoimi torbami ubrani do pracy, aż czołg NATO będzie ich osłaniał, żeby nie stało im się tutaj nic złego, więc to jest po prostu naprawdę kosmos. To się nie mieści dzisiaj w głowie. I kolejna rzecz, która jest taka no bardzo zastanawiająca, to to, że ci ludzie dzisiaj żyją obok siebie tak naprawdę. I pomimo tego konfliktu starają się jakoś zaleczyć rany, a tak naprawdę nie wiadomo, kto ma czyją krew na rękach, więc tym bardziej możecie sobie wyobrazić, jaki ten spokój tutaj jest pozorny. Bośnia i Hercegowina ma bardzo skomplikowaną sytuację. Jest to federacja, która składa się z Republiki Serbskiej, Federacji Bośni i Hercegowiny, no i jest taki mały jeszcze dystrykt Berczko i zamieszkują ją 3 narodowości: Chorwaci, Bośniacy i Serbowie. I tak naprawdę miasto nie może się rozwijać, bo ma 3 prezydentów. Jest prezydent, który jest przedstawicielem Chorwatów, drugi Bośniaków i przedstawiciel Serbów. No i jak sami sobie możecie wyobrazić, no ten konflikt też nie wziął się znikąd i nadal jest tak, że oni często nie mogą dojść ze sobą do porozumienia. Państwo jest zablokowane, można powiedzieć, jeśli chodzi o rozwój, też dość mocno skorumpowane, ale pomimo wszystko ludzie jakoś starają się tutaj żyć obok siebie. Poza centrum Sarajewa, w niedalekiej odległości od lotniska, jest pewne niezwykłe miejsce. Jest to tunel Spasa, czyli tunel nadziei. Co to w ogóle za miejsce? Otóż w trakcie oblężenia Sarajewa musicie wiedzieć, że miasto było odcięte od jakichkolwiek zapasów. Nie docierała tutaj też pomoc humanitarna. Brakowało podstawowych produktów, leków, żywności, no i oczywiście amunicji, bo wtedy, kiedy Serbowie zaatakowali miasto, to bronili je ci, którzy mieli dostęp do broni, czyli tak naprawdę policjanci, myśliwi i gangsterzy. Bośniacy też nie mieli swojej armii, bo w Jugosławii główne wojska stacjonowały w Belgradzie, czyli były to wojska zasilane przez Serbów i tą armię dopiero musieli stworzyć. W związku z tym, że oblężenie trwało i nie było nadziei na to, że skończy się szybko, burmistrz podjął decyzję, że w największej tajemnicy zbudują tunel, który będzie łączył Sarajewo z Butmirem, miejscem, które nie było okupowane przez wojska serbskie, bo te okoliczne wzgórza w większości zajmowali Serbowie. Tunel przebiegał pod
lotniskiem. I to jest też ciekawe, że lotnisko kontrolowały służby NATO, a pomimo tego ludzie, którzy próbowali dostać się do Butmiru, byli po prostu ostrzeliwani, a w związku z tym, że lotnisko to płyta, w której byli dostępni jak na dłoni dla snajperów, to było to szalenie niebezpieczne. I w 1993 roku, pod koniec stycznia, zaczęto budować w największej tajemnicy ten tunel. Robiono to ręcznie, kilofami, łopatami. To nie były takie czasy jak dzisiaj, że pewnie gdyby coś takiego się działo, to zaraz ktoś zorientowałby się po zdjęciach z drona, że coś się dzieje. Wtedy było trochę łatwiej pod tym względem, ale i tak trzeba było to naprawdę utrzymać w tajemnicy. Ludność, która pracowała przy budowie tego tunelu, wynosiła w koszach, w taczkach ziemię pod osłoną nocy i rozsypywali ją po różnych częściach Sarajewa, żeby nikt nie zorientował się, że ten tunel tutaj powstaje. I pod koniec czerwca mężczyźni, jeden po jednej stronie kopał, drugi po stronie od Butmiru, spotkali się ze sobą i ten tunel faktycznie zaczął służyć do transportu rannych, żywności, leków i codziennie około 4000 osób ewakuowano przez ten tunel i dostarczano właśnie podstawowe produkty, a także broń. Tunel oczywiście powstawał w piwnicy domu, zarówno po jednej, jak i drugiej stronie, bo z zewnątrz nic nie mogło zdradzić, co tutaj właśnie się dzieje. Opuściliśmy przed chwilą Sarajewo. Spędziliśmy tam 2 noce, cały dzień, dzisiejszy poranek. I dla mnie to w zupełności wystarczy. Zazwyczaj, jak w naszych filmach możecie zauważyć, że się bardzo zachwycamy wieloma miejscami. W Bośni też się zachwycamy wieloma miejscami. Natomiast mnie osobiście Sarajewo zupełnie się nie spodobało. Okej, może ten stary bazar jest fajny, ale jakby to był może pierwszy taki poosmański, stary turecki bazar, jaki bym widział, może bym się nim bardziej zachwycił. Wydaje mi się, że widziałem lepsze. A jakby pozostała część tego miasta jest po prostu paskudna. To jest obskurne, brudne miasto, nieprzystosowane do pieszych spacerów, nie lubiące psów, nieprzyjazne. Po prostu mi się nie spodobało. I tyle. Ja rozumiem, że zdania mogą być podzielone. Chętnie dowiem się, jakie ty masz zdanie na ten temat. Jeżeli tobie się podoba Sarajewo, to napisz komentarz, dlaczego ci się podoba, bo jakby widziałem różne opinie, właśnie bardzo skrajne, że ktoś nienawidzi Sarajewa albo uwielbia Sarajewo, bo jest takie cudowne. Nie wiem, co tam jest takiego cudownego. Na mnie zrobiło wrażenie średnie. I jak na razie nie mam najmniejszej ochoty, żeby to miasto odwiedzać ponownie. Wolę zobaczyć więcej jakichś pięknych miejsc stworzonych przez naturę, nie człowieka. I może inne miasta, które są bardziej urokliwe, tak jak na przykład Jajce. Albo teraz może zobaczymy Koniac, który wydaje się być dużo bardziej interesującym miastem niż Sarajewo. Także nie zawsze wszystko musi się spodobać i nie zawsze wszystko będę zachwalał. Na pewno było dobre jedzenie bałkańskie. To jest pewne, tutaj mucha nie siada. I jak ktoś chce się obkupić w jakieś takie rękodzieło bałkańskie, to na tym starym targu też na pewno znajdzie dużo szczęścia. Ale teraz przejeżdżamy przez wysokie góry, wyjechaliśmy przez kilka tuneli, i tu jest widok już na te góry ponad 2000 metrów. I to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Tak jak Michał powiedział, wyjechaliśmy z Sarajewa, chociaż ja nie jestem aż tak kategoryczna w swoich sądach. Niewątpliwie na ocenę tego miasta, bo on był tutaj pierwszy raz, miało miejsce to, że to nie jest zbyt psiolubne miasto, ale finalnie myślę sobie takie 5/10 w porównaniu do innych muzułmańskich miast, które widzieliśmy. Może nie zachwyca aż tak bardzo, ale nie jest też aż tak źle. W kolejnym odcinku przenosimy się do słonecznej Hercegowiny. Zajrzymy do miasteczka Konic, odwiedzimy kultowy Mostar i jego symboliczny Stary Most. Będziemy zwiedzać mistyczny Blagaj z klasztorem przy źródle rzeki Buny, a na koniec ochłodzimy się przy spektakularnych wodospadach Krawica. Będzie pięknie, będzie zielono, będzie gorąco. Subskrybuj i włącz powiadomienia, by nie przegapić tego, co dla Ciebie przygotowaliśmy.